Dans l'immensité du cosmos, parmi les constellations scintillantes et les mystères de l'univers, existe une figure divine fascinante, Dios Pitar. Ce dieu ancestral, dont le nom évoque la grandeur du ciel, occupe une place de choix dans la mythologie védique. Dios Pitar, littéralement « Père Ciel » en sanskrit, est une divinité primordiale, représentant la voûte céleste et la puissance incommensurable du cosmos. Son règne s'étend sur les phénomènes célestes, des averses nourricières aux éclairs fulgurants. Dios Pitar incarne la force créatrice et destructrice de la nature. Il est à la fois source de vie et symbole de toute puissance divine. Malgré son importance capitale, Dios Pitar demeure une figure énigmatique. Les hymnes védiques, précieux témoignages d'une époque lointaine, nous offrent des aperçus fragmentaires de sa nature et de son rôle au sein du panthéon védique. À travers ces textes sacrés, nous découvrons un Dieu puissant, parfois distant, mais toujours présent dans la conscience des anciens. En explorant le mythe de Dios Pitar, nous plongeons au cœur des croyances ancestrales et des mystères de l'univers. Son histoire nous rappelle les liens profonds qui unissent l'homme à la nature et nous invite à contempler l'infini du cosmos avec émerveillement et respect. Les Védas, ces textes sacrés de l'Inde ancienne, constituent une source inestimable pour comprendre la place de Dios Pitar dans la cosmogonie védique. Dans ses hymnes et ses prières, Dios Pitar est célébré comme le Père Ciel, le géniteur des dieux et des hommes. Il est le principe masculin primordial, associé à la lumière, à l'espace et à l'infini. Son pendant féminin, Prithvi, la terre-mère, complète le duo cosmique à l'origine de la création. Ensemble, ils symbolisent l'union sacrée du ciel et de la terre, la source de toute vie et de toute prospérité. Les hymnes védiques décrivent Dios Pitar comme un dieu bienveillant, le dispensateur de la pluie et de la fertilité. Sa colère, qui se manifeste par les orages et la foudre, est aussi source de crainte et de respect. Dios Pitar incarne la dualité de la nature, à la fois nourricière et destructrice. Malgré son rôle primordial, Dios Pitar semble peu à peu s'effacer au profit d'autres divinités dans les textes védiques plus tardifs. Cette évolution témoigne de la richesse et de la complexité du panthéon védique, en constante mutation. La figure de Dios Pitar ne se limite pas à la sphère culturelle indienne. Son nom et ses attributs révèlent des liens profonds avec d'autres mythologies indo-européennes. On retrouve des divinités similaires dans la Grèce antique, avec Zeus, le dieu du ciel et de la foudre, et dans la Rome antique, avec Jupiter, son équivalent romain. Ces divinités partagent des caractéristiques frappantes, leur association au ciel, à la foudre, à la royauté et leur rôle de père des dieux. Ces similitudes suggèrent une origine commune, un héritage mythologique partagé par les peuples indo-européens. Cette parenté linguistique et mythologique témoigne des mouvements de population et des échanges culturels qui ont marqué l'histoire ancienne. L'étude comparée des mythes permet de retracer ces liens ancestraux et de mieux comprendre la diffusion des idées et des croyances à travers les siècles. Dios Pitar devient alors un symbole de l'unité culturelle indo-européenne, un témoignage précieux d'un passé lointain et mystérieux.